Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, si enn dimoun, li kapav servi lapomp asmatik pandan ki li roza. Lapomp asmatik vedir ki enn dimoun li gagn lasm, li pomp enn kiksoz dan so labous. Bann oulama finn diverze lor la, lopinion pli otantik, se ki gagn drwa. Lopinion pli otantik, se ki gagn drwa, parski sa lapousier ki mikro finn, ki rant dan lagorz, li pa afekte roza, parski toudabor, pena okenn prev ki li desann dan lestoma. Dezieman, li sitan finn, li parey kouma par analozi avek delo ki reste dan labous apre enn wazou. Kan nou fini fer wazou, ena enn kelke mikrogram delo tre, tre finn ki reste dan nou labous e li melanz avek nou lasaliv, parfwa nou aval li. Pena personn ki dir sa li kas roza. Bazan lor la, sa lapousier la, li sitan mikroskopik ki li pa, vedir, afekte nou roza, sa se lopinion pli for. Kestion swivant, eski, mo ti a voudre kone si bann Quraniyoun, se bann dimoun ki ankor mizilman, eski li posib pou partisip dan zot swalat janaza? De nou frer Fawzuddin A. Frer an islam, ser an islam, parol de bann gran oulama, bann Quraniyoun pa mizilman. Alor, li demann enn elaborasion lor la, enn gran kozri lor la, me an bref, bann oulama a linanimite dir ki Quraniyoun, selwi ki finn rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so hadis, li napa enn mizilman, ki vedir pena swalatul janaza pou li, pena, so nika pa konte, si li ti fer nika dapre sunna, so nika inn kase, e pena leritaz pou li, e nou pena okenn relasion de fraternite islamik avek li. Donk, parski li grav, si enn dimoun finn rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn rezet pou pran Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kom model, parski li dir, be hadis, tousala, vedir inn fini pena so sans, ki vedir pena model de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa ka la, alor bann oulama finn dir ki zot pa mizilman. Kestion swivant, eski fer masa lor soset gagn drwa, de lapar de nou frer Yasir ibn Muhammad M? Diverzans ant bann oulama. E bann oulama, zot dir ki, ena bann oulama dir selman lor mokasin, vedir soset an lapo. Ena bann oulama dir si soset la li epe. Si soset la li epe e li pa glise, li epe, li pena okenn trou ladan e li pa desann, li epe, gagn drwa. E dan trwaziem lopinion, ki soset se soset osi lontan ki li pa enn finn transparan. Ki vedir ena bann soset li parey kouma leba, oubien pli finn ki sa ankor. Sa pa gagn drwa, pena dout ladan. Me si enn soset, enn soset normal, e mem ena kelke trou ladan, gagn drwa fer masa, e sa dapre lopinion Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala, li dir ke mo finn trouv bann dimoun alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot mokasin ti desire. Zot mokasin ti desire, zot ti pe fer masa lor la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer masa lor mokasin, finn fer masa lor sandalet, finn fer masa lor jawrab, lor soset osi. Donk, pena okenn prev ki anpes fer masa lor soset. Sirtou si li pa enn finn egzazere. Donk, pena okenn problem, me kouma nou dir, ena diverzans dopinion lor sa issue. Kestion swivant de lapar de nou frer Moufid ELB. Alor, mo ena 3000 roupi pou donn zakat. Eski mo bizin donn enn sel personn ki merite oubien mo kapav diviz li an trwa? E nou dir bann frer, bann ser e bann sosiete, fodre pa ki nou fer sa, nou kontign ek sa atitid. Mo ena enn sosiete ki ena 5 milion, 2 milion, 3 milion. Ki mo fer? Mo fer zakat, mo fer rasion 500 roupi, mo donn dimoun mizer. 500 roupi zakat, frer an islam, si ou ti dan so plas, avek 500 roupi zakat, ki ou manze bwar? Kouma ou roul ou lafin di mwa ek 500 roupi zakat? Nou bizin per Allah. Bann sosiete bizin per Allah. Bann dimoun bizin per Allah. Nou dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Nou tou bann krwayan frer. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Nou pa pou ena vreman iman konplet osi lontan nou pa kontan pou nou frer, nou ser, kiksoz ki nou kontan pou nou. Nou pa ti kontan kan nou mizer, enn dimoun donn nou 500 roupi, dir nou roul nou lavi lafin di mwa avek 500 roupi. Nou pa ti pou kontan ariv sa. Donk, frer an islam e ser an islam, si mo ena 50 000 roupi zakat pou tire, mo donn sa enn sel dimoun, kot problem ladan? Ki haram ladan? Ki nou bizin, vedir, afekte par sa? Nou pa dir ki dimoun ki pe fer sa, li egois, non. Parfwa, petet par mank de konesans. Nou bizin kapav ena sa kalite mantalite. Mo ena pou tir 100 000 roupi zakat, mo donn enn sel dimoun. e mo'nn organiz so biznes. Li kapav, li servi sa, li devlop enn biznes, li finn aste kiksoz pou so fami. Li, li konn so bann difikilte. Biensir, ou ena 10 000 roupi zakat. Me si ou kapav donn li de dimoun 5000, 5000, ou kapav donn li enn sel dimoun. Me si mo ena 1000 roupi zakat, kouma mo pou al diviz sa? Mo ena 3000 roupi. Donn li enn sel dimoun, ou pou, vedir, fer sa dimoun la pli profite, parski 500 roupi zakat, dimoun pa profite. 500 roupi zakat, enn pla manze parfwa pa sifi pou 500 roupi zakat. Enn dine pou li ek so zanfan kapav pa sifi pou 500 roupi zakat. Alor donk, si nou kapav donn enn gro som enn sel fami, e sa se lideal, parski lobzektif zakat se ki nou soulaz lapenn enn dimoun. Alor donk, sa se enn meyer solision, inshallah. Nou fer dwa ki Allah gid nou, gid nou bann frer, gid bann sosiete, ki zot konpran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun mizer, e ti ena so rev ki li ena enn vale ranpli ar mouton. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so par de bitin, li ti gagn enn vale ranpli ar mouton. Dapre kalkil ki mo'nn fer, frer an Islam, enn vale ranpli ar mouton, minimem ena 50 000 tet de mouton, enn vale. E li fer apepre 7 miliar roupi. Sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan finn tann rev de sa bedwin, li dir koumsa, li pa'nn les limem kone ki sa vale de mouton la, pou mwa sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, to ti kontan to rev sa, be pran li pou twa sa. Li pa'nn dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, be ena tou sa dimoun mizer la, be les mo donn sa la 100 mouton, lot la 50 mouton, lot la 10 mouton. Sa se labravour ki nou aprann depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E kestion swivant, de lapar de nou anonim, mo ti anvi kone ki ler bizin manze sehri. Eski nou respekte kalandriye oubien 5, 10 minit avan ler nou, vedir nou aret manze? Kom prekosion, frer an Islam e ser an Islam, e sirtou nou pa fer sa erer, nou pa aret manze avek azan. Parfwa bann muazzin zot fer erer, parfwa fer enn ti retar, parfwa ena dekalaz lor zot revey, lor zot portab. Alor nou dir ki si inn marke 5 er 15, sehri fini, kom enn prekosion, nou aret manze 5 er 13. Zis pou, vedir, nou dan safe side, pou nou asire ki nou pa'nn sorti andeor ler. Kestion swivant, eski, de lapar de nou frer Samad C, Assalamu alaikum, eski mo gagn drwa mix delo, enn tigit delo Zamzam dan enn boutey pou mo konsome pou iftar? Alor, kan ou mix delo Zamzam, li nepli delo Zamzam. Li pena okenn verti delo Zamzam. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Hadith otantik ki raporte par Ad-Daraqutni, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Se selwi ki finn bwar delo Zamzam, alor, dapre so lintansion ki li finn bwar, samem ki li pou gagne. Delo Zamzam. Kan ou melanze, li nepli delo Zamzam. Vedir, ou perdi verti de sa delo Zamzam. Meyer ki ou bwar enn bouson delo Zamzam, so kantite, ki ou melanz li avek 1 lit delo. Kestion swivant, de lapar de nou frer Samir M. Assalamu alaikum. Eski mo gagn drwa pey mo lasirans avek larzan zakat? Fodre pa nou fer sa. Larzan lasirans, se enn larzan haram. Larzan pey lasirans, se enn larzan haram. Ki nou pa servi zakat pou pey larzan ki haram, pou pey enn depans haram. Me sa larzan haram la finn inpoze lor nou, nou pena swa, nou bizin pey lasirans. Nou napa gagn drwa roul loto san lasirans. Alor sa, nou servi li dan lot sours larzan, me nou pa servi larzan zakat pou pey lasirans. Kestion swivant, de lapar de nou ser Dina B, li dir, eski si nou lir Soura Al-Ikhlas trwa fwa, nou gagn rekonpans enn Koran an antie? Normalman, so vre interpretasion, se ki Koran, Souratul Al-Ikhlas ta'dilu thuluth al-Quran, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li egal, alhamdulillah, li egal a enn tier Koran, so konteni. So konteni. Koran, enn tier, li pe koz konsernan Allah e so linisite. Enn tier pe koz konsernan bann listwar e bann leson de listwar. E enn tier ena regleman halal ek haram. Ki vedir, dan Soura Ikhlas, pe koz konsernan linisite d'Allah. Donk, li egal enn tier Koran. Me eski li egal, koumsi mo pou lir 10 sipara, sa kantite sawab la, mo lir enn, trwa kout Souratul Fatiha, mo gagn 30 sipara so sawab? Biensir ke non. Parski lot la, ou depans dezer e dezer, ou finn, ou lagorz inn sek ek lir Koran, ou pa kapav lir selman Soura Al-Ikhlas, ou pou gagn sa rekonpans. Sinon, nou tou ti ava lir gramatin tanto zis Soura Al-Ikhlas, nou pa fer tilawatul Koran. Kestion swivant, eski nou gagn drwa lir Koran, vedir dan plas enn dimoun? Si nou pe dir, si sa kestion la, si enn dimoun inn mor, mo mama inn mor, mo pe lir Koran, mo dir, "O Allah, avoy sa sawab la pou mo mama," wi, gagn drwa, me preferab nou pa fer li, nou bizin retourn ver sa kestion la, fini koze dan nou video pase. Me meyer pa fer li, si enn dimoun inn fer li, li gagn drwa. Pou enn dimoun vivan, nou napa gagn drwa fer ibadat pou dimoun vivan. Sak dimoun mukallaf, sak dimoun li et inpoze pou li fer so prop ibadat. Mo pa fer namaz pou entel, mo pa fer roza pou entel, mo pa fer, exsepte pou hajj e umra, pou enn dimoun ki pa kapav, sa exsepsion fet dan lalwa Islam. Par sela, nou dir zot, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.